Bener banget itu. Bu Halimah. Bu Halimah mana? Saya utusannya Bu Halimah, Pak Penghulu. Katanya dia sudah ikhlas. Kalau begitu, kita lanjutkan acaranya. Pak Juki udah tahu kan ucapan ijab kabulnya? Insya Allah, Pak Penghulu. Alhamdulillah. Saya nggak ragu lagi sama jago tua kita ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak. Lagi ngapain, Bapak? Ini ngerapiin baju berantakan banget. Iya, berantakan. Ya udah, kalau urusan beres memberes itu urusan aye. Yaudah, Bapak sekarang duduk aja dulu ya. Nggak boleh capek-capek. Lagian Bapak kan calon pengantin. Nanti sakit kalau capek. Udah, ya, ayo beresin ya. Numpuk-numpuk begini. Ah, buang aja, Bang. Ah, mana lagi? Lima. Itu map yang lo buang ke situ masih dipakai. Ambil aja, ambil aja. Oh, maaf, maaf, Pak. Maaf, apa gue gimana sih? Aduh, pokoknya ikut lagi tuh. Ah, mana taruh sini? Ah, nah ini aja nih butut-butut nih buang. Jangan numpuk-numpuk gini, Pak. Ini masih kepake. Lagian lu kenapa sih? Ah, jadi makin aneh aja sih, ah. Aduh. Aye, Pan, pengen jadi istri yang soleha, Pak. Udah jadi belum ya? Bukan begini caranya. Nah, pakai, pakai. Ayo. Nah, gitu dong. Nah, udah rapi. Sekarang kita pulang. Kita naik sepeda sama-sama kayak 15 tahun yang lalu. Kita pacaran, kita mesra-mesraan lagi yuk. Ya. Iya, iya, iya. Kita mesra. Tasnya. Ya elah. Aduh, kenapa, Pak? Pecah tuh bannya tuh. Yang mana tuh? Yang belakang tuh. Ah, kempes bener, Pak. Gimana, Pak? Aduh, apa peringatan begini? Kasihan amat, Bapak. Atau gini aja, Pak. Ayo bawa sepedanya ya. Alah, nggak usah deh. Ah, perempuan-perempuan bawa sepeda ngapain lu? Yaudah, jangan bandel, nurut ini. Ini pegang, pegang. Bapak pindah sini. Nurut, pindah. Pegang, pegang. Takut jatuh. Nih, ayo pindah, ayo pindah. Ah, bisa. Iya, Mbak, iya. yuk. Iya, Yuk, iya. jalan, Mbak. Ya. Nah, pelan-pelan aja ya. Iya, enak. Lepasin aja dia dari kampung ini. Dasar perempuan gak punya perasaan. Kami harus mendapatkan penjelasan resmi dari Bang Juki. Sebentar. Bang Juki. Kenapa lu tanya gue? Tanya aja bini gue. Sebentar, sebentar. Ngapain tanya sama bini lo? Bukannya kamu yang mau kawin? Heh, jangan cari kambing hitam deh. Mana mungkin bisa kawin kalau lakinya nggak mau. Betul? Betul. Usir. cari kambing hitam. Kambing putih gue cari. Ya, dia pakai hu gitu. Hah, lu kagak ngerti omongan gue, sebel gue. Hei, maju. Ibu. Ya, cepetan dong ya, ntar ketinggalan nih. Kayak anak Karno. Nya sekarang udah tenang. Bapak lu udah bisa nikah. Nya bener-bener ridho. Nya, kalau Nya ikhlas dan ridho, kenapa juga sekarang Nya nangis? Iya, Nya. Nya, tadi katanya ada yang mau dikasih tau ke kita. Apaan sih, Nya? Buruan dong, Nya. Ayo udah kagak sabar lagi pengen lihat Baba nikah. Baca sendiri dah. Apaan nih? Apaan sih, Bang? Hah? Itu isinya surat dari dokter. Katanya Nya punya penyakit. Umurnya kagak lama lagi. Berapa hari lagi Nya bakalan mati. Enggak, kita punya umurnya, Nya kagak boleh mati. Enggak, kata dokter bakalan mati. Ya udah, lu sabar ya, lu sabar ya. Lu harus bisa jaga diri ya. Nggak mau, nggak mau. Ya. Anaknya satu-satunya apa? Ya, coba lihat deh. Ini Halimah binti Samiun. Perasaannya Halimah binti Saimun. Berarti ini salahnya. Hah? Mana? Yang benar. Masa dokter salah sih ya? Ih, beneran tuh. Samiun. Nya kan Saimun. Nih, gini Nya ya. Engkau kan namanya Saimun. Di sini nih tulisannya S A S A M I M U Un tuh, Samiun. Ye. Di depannya aja yang benar. Depannya sama Halimah, tapi belakangnya salah. Baba! Aduh, Baba! Kenapa tuh? Waduh, kuping udah ah. Nya. Bapak Marjuki bin Haji Munir. Iya. Apa benar Anda ingin menikahi Siti Aisyah binti Mis'an tanpa paksaan siapapun? Benar banget itu. Bu Halimah. Bu Halimah mana? Saya utusannya Bu Halimah, Pak Penghulu. Katanya dia sudah ikhlas. Kalau begitu kita lanjutkan acaranya. Pak Juki udah tahu kan ucapan ijab kabulnya? Insya Allah, Pak Penghulu. Alhamdulillah. Saya nggak ragu lagi sama jago tua kita ini. Yang nggak ayam jago kita. Tunggu, Polima, tunggu. Aduh, gua udah kagak punya waktu. Polima, punya perasaan nggak sih? Masa ngizinin lakinya kawin lagi? Rasanya aneh banget. Yang ngizinin siapa? Ih, Saya jadi takut gara-gara Polima suami saya minta persamaan nasib sama Bang Juki, minta kawin juga. Bukan urusan gua, udah. Itu penting, Bu. Saya mau omong apa sama infotainmentnya. Waduh. Aduh, gua kagak ngerti. Yang penting laki gua kagak boleh kawin lagi. Udah diem. Coba sekarang latihan dulu ucapan ijab kabulnya. Bismillahirrahmanirrahim. Saya terima nikahnya Siti Aisyah binti Miss An dengan mas kawinnya seperangkat alat sholat dibayar tunai. Wah, hebat. Lancar Pak Juki. Ngomong-ngomong, berapa lama latihannya Pak Juki? Enggak latihan, saya udah lihai. Sekarang kita mulai aja. Pak Juki, kalau tangan ini saya teken, Pak Juki ucapkan ijab kabulnya ya. Insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Saya. Bapak! Nikahnya batal, Pak! Udah, Pak. Lepas, Pak. Lepas, Ya, Pak, Pak. Ayo, Pak, pulang, Pak. Pulang, Pak. Lepas. Aduh, ini Ustadz kenceng banget sih tangannya. Ayo, Pak. Pulang, Pak. Ayo, ayo, Pak. Ayo, ayo. Ini, Pak. Udah, Pak. Udah. Kenapa lu kesini sih? Aduh, jangan jadi nikahnya, Pak, ya. Ya. Bukannya lu yang nyuruh gue? Itu kan kemarin, Mbak. Sekarang kagak. Nggak bisa begitu. Kagak enak sama bapak penghulu tuh. Sama keluarga, sama tamu-tamu. Tuh, sama si Aisyah juga. Gimana sih lu? Enggak. Pokoknya kagak boleh nikah lagi, Pak. Nggak boleh. Ayo. Pokoknya Bapak jangan kawin lagi. Sebelum Ipa jadi penyanyi yang internasional. Kayak Mariah Carey, Whitney Houston, Britney Spears, J.Lo, Pamela Anderson. Mbak, nih, diagnosa penyakitnya. Ini salah, Mbak. Lihat deh, namanya Halimah binti Samiun. Kan bapaknya namanya Saimun, Mbak. Berarti ini salah, Mbak. Iya, Bang, ketuker. Iya, bener. Ayo, Pak, pulang aja, Pak. Tapi. Udah, pulang. Ya Allah, ampuni hambamu. Apa salah hambamu ini ya Allah? Begitu berat ujian yang Kau berikan pada hambamu. Ya, jangan nangis ya. Jangan nangis sayang. Dia hanya terlalu sedih. Begitu cepat kebahagiaan itu hilang. Ya. Dia udah gak punya apa-apa lagi sayang. Harga diri yang selama ini Nya pertahankan semuanya udah hilang. Dia gak punya apa-apa lagi. Enggak ya, Nya masih punya Rahma. Rama. Sebenarnya. Apaan sih? Panik. Iya. Foto. Foto. Sama-sama ya. Mana? Buka lensanya tahu. Buka. Duduk. Biar bagus, biar bagus, biar bagus. Nya, mesraan dong, Nya. Ini nggak mau mesra nih. Iya, pegangan. Tangannya dong sini. Aduh, apaan sih gini aja, Bapak? Tar. Ayo, foto dong. Mesra lagi, mesra. 1, 2, 3.